Atu promove hadomi na'in crosser sira iha rai-laran, Federasaun Motosiklismu Timor-Leste planu sei kontinua sei realiza eventu internasionál motocross iha fulan Agostu tinan ne'e, maibé sei haree mós ba patrosinadór sira ne'ebé mak iha interese atu fó apoiu, nune'e bele motiva di'ak liután juventude foin-sa'e sira hodi hatudu sira-nia talentu. Lia hirak ne'e hato'o husi Vise-Prezidente Federasaun Motosiklismu Timor-Leste, Helder Vieira, hafoin partisipa serimónia enserramentu eventu internasionál motocross ne'ebé hala'o durante loron rua iha Dolokoan Cristo Rei foin lalais ne'e. Tuir Helder Vieira, federasaun sei kontinua halo preparasaun ba oin, nune'e bele organiza eventu ho nivel ne'ebé hanesan iha fulan Agostu, maibé depende mós ba patrosinadór sira ne'ebé mak interese atu fó apoiu. Ha'u espera katak Agostus ami prepara para atu halo eventu fila fali, mas sei haree mós ba sponsor sira. Se patrosinadór sira, sira-nia laran di'ak, hakarak motiva joven sira ne'ebé maka gosta motocross, ha'u espera katak Agostus, se la Agostus, Novembru laran, sei halo fali eventu ida ke bele boot liu ida-ne'e. Bele konvida crosser sira husi Austrália no Indonézia mai partisipa barak liután. Enkuantu eventu internasionál motocross ne'ebé mak iha fulan ne'e, Federasaun Motosiklismu Timor-Leste konsege realiza durante loron rua, hodi selebra loron restaurasaun independénsia Timor-Leste nian ba dala 23 iha tinan ne'e, envolve team crosser hamutuk 21, ho klase hamutuk 13. David Gonçalves, GMN.